Oh iya siap Pak. Aduh, menjeblos enggak ya? Oh iya, besok kayaknya Bapak nggak buka toko dulu deh. Waduh, kenapa tuh? Masuk angin Bapak. Ya, si Bapak. Iya, mau gimana lagi, Bi? Aduh, gimana ini? Bi, Robi, aduh, Mama. Ya udah Pak, Robi masuk duluan ya. Iya, Bi. Apa itu? Apa itu Pak? Suara apa ya, Bi? Itu. Udahlah, malu Pak Robi. Loh, maksudnya? Ya paling si Aldo lagi ngelipet si Dinda. Oh, ya ampun segitunya. Malum Pak masih muda. Ya udah, Bapak tidur duluan ya. Oh iya Pak. Jangan lupa tadi kunci pintu.